son unos slimes como si fuese algo dulce y huelen genial. Pero chicos, no es comestible. Bueno, huele muy bien. Hay colores pastel y de purpurina. Y bueno, vamos a abrir toda la caja. Es un producto Sbaba. Lo puedes encontrar en Triciclo Editores, aquí os dejo la web, o en kioscos. Y bueno, vamos a empezar viendo los colores que hay. Tenemos los colores brillantes: Cotton Puff, Cotton Candy y Cotton Bubble. Y después los colores pastel es Berry Boom Boom, Muffy Boom Boom y Slurpy Boom Boom. Después aquí hay más que es los colores brillantes es Cotton Puff, Cotton Juice, Cotton Rose. Y los colores pastel pues Bunny Boom Boom, Delicious Boom Boom y Gummy Boom Boom. Bueno, vamos a comenzar a abrir y poner el único slime tan suave como el algodón. El algodón a mí me encanta esta suave. Bueno, primero comenzamos con este que es el Cotton Sugar. Este slime es color violeta y pues este es el color pastel, no tiene purpurina ni nada más. ¡Hala! Es una sensación súper... Esto es súper... ¡Huélelo! ¡Huélelo! ¡Huélelo ya! No sé, pero me encanta. Vamos a ver. A Berry. O sea, Berry era como una... Bueno, huele súper guay, chicos. Es una sensación súper guay. Quiero ver la sensación. Súper guay. Es como arena, pero no es arena porque la arena es como que se rompe, ¿sabes? Pero no, porque esta se estira. Deja las manos perfumadas. Bueno, pues voy a poner aquí el primero de color pastel. Vamos con este que es el Cotton Sugar Slime. Este es color amarillo con purpurina. Vamos a ver los que tienen purpurina. Y este parece oro. Vamos a verlo. Veremos. A ver este a lo que huele. No sé, pero huele también muy bien. Qué guay. Huele. ¿A qué? Vamos a ver. Pum. Es este porque tiene purpurina, ¿no? Hola. Hombre, tiene purpurina. Huele muy bien, chicos. Vale. Tiene limpio, chicos. Bueno, vamos con otro. Este es un naranja con purpurina y un slime y todo eso. Uy, estoy llena de purpurina. Este es como casi de color igual, pero no es igual. Este es un poquito más oscuro. Vale. Este no sé a lo que huele. Este me huele muy bien. Zumo. El concepto puede ser Cotton Juice, o sea, zumo. Siempre me han gustado estos slimes que son perfumados. Y bueno, chicos, he hecho muchos vídeos de Melmito Slime, así que os los dejo por aquí. Y el like de sugerencia. Así que bueno, pues seguimos.
Chicos, no olviden suscribiros a mi canal y activar la campanita de notificaciones. Bueno, este es tal como este. No, no es igual. No son iguales. El color. Este es un poquito más oscuro. Bueno, chicos, vamos a por el próximo. Tengo la chicle, no sé por qué tengo la chicle. Vale. A ver, aquí hay dos cosas. Pero no sé cuál es, porque es lo más claro que creo que este. Sí que sería el Snoopy Boom Boom. No, a lo mejor no te lo ponía ahora. No importa. Está súper guay la que... Bueno, vamos a por otro. Es el mismo, bueno, es el mismo azul, pero de otro color. Mira, otro color. A ver. Este es color pastel, no tiene purpurina y todo eso. Ay, esto huele súper bien. De aquí, vos ves que no es el mismo tono de color. Vale. Vamos a poner rosa de púrpura. Mira, no es púrpura, no es los colores. Rosa. Púrpura. Purpurina. A ver si me espera. Este huele de verdad. Algodón de azúcar de verdad huele. El de fresa. Me recuerda el que yo me comí un día. Está muy rico. Siempre me han gustado los slimes. Anuncio todos los slimes. Que me encantan mucho. Es que esto es increíblemente como que se te ha pegado de verdad. Y el azúcar, ¿sabes? El algodón. Chicos, los de Babar me encantan. Tienen muchas cosas súper guays, súper originales. A mí me encanta todo de los Babar. Seguimos con los bloqueos. Son estos que vamos quedando. La cajita me gusta mucho porque es pequeñita y tú guardas tus cositas. Bueno, este es pero en color pastel. Y creo que es un poco todo, sí, son un poco más claros, porque como son colores pastel, se me pega todo. Bueno, total, es rosa. Porque esto también es rosa. Esto huele a manzana. ¿En serio la manzana de verdad? Huele. Todo tuyo. Sí. Vale, ahí lo voy a guardar. Ok. Vamos al próximo. En vez de este es un poquito... ha cambiado mucho el color, no era amarillo, pues no mucho bastante. Pues este es el amarillo, como te comenté, era este de amarillo. Sí, sí era este. Era este de purpurina, si quieres puedes mirarlo. Ahí ha cambiado muchísimo el color, así que pues parece verdad que sí, pues no, porque verde no existe, creo. Sí que existe, pero no hay, no nos ha tocado el verde. No son naranjas. Ay, mira. Vale. Vamos a ver su olor.
Qué bien. Te diría como a gominola. Me están dejando todos perfumados. Este es otro azul. Así, vale. Es el que tiene purpurina, que también ha cambiado mucho. ¿Cuánto color hace? Vale. Ok. Ya está súper guay. Huele a canela. No sé. Huele este que yo me encanta. A coco. Mucho. Que se huele. Vale, pues. Voy a partir esto. Parto un segundo. Bolita. Queda más. Siempre hecho, ¿no? Lo puedo hacer. Este es el nuevo. Bueno, no es nuevo. Pero ese que nos va a tocar es el de purpurina. También ha cambiado mucho. Bueno, un poco. Este es más o menos, ¿sabes? No, más o menos, porque tampoco huele tanto. Ponte. Y venimos. Este me recuerda el olor al... ¿Cómo se llamaba? Al mernito este de los de Flower Star. Ellos me olía al mismo olor. Y sí, bueno, os dejo el vídeo por aquí. En la de sugerencia. Es que la sensación es algodón de azúcar. Esta es una forma de quitarlo. Para después volver a coger. Vale, nos quedan dos y yo voy a coger uno así de mediano. Con acá, vale. Es este. Vale, era el naranja. Vale, bien. El naranja, el normal, el que no tiene purpurina, también es un poco más claro. Esto me huele a... como a limpiar la ropa. Más suavizante. Qué bien. Eso es lo que me huele, nada más y nada menos. Es como algodón, pero no lo es. Vale. En fin, vamos a ver. Este es el color pastel porque había otra imitación. O sea, imitación, sí. De color de purpurina. Y... vale. Aquí tenemos cabello. Vale, ya lo tenemos. Bueno, el verde de purpurina, un sugar, vanilla slime. Mira, no sé si lo puedo llevar aquí.
Vale, ¿cómo huele este? Tengo muchos olores. A galleta, a pan. ¿Qué es? A bollo. Sí. Pastel. Me voy a morir por este olor. Me encanta. No sé, es que huele como a galleta, pan, Bizcocho. rebojo. Es verdad, huele a rebojo. Sí, mira, huele a rebojo. Un rebojo zamorano, porque eso es Ah, rebojo, me encanta el rebojo. Mira, una cosa que me gusta hacer con estos slimes, no sé qué tipo se llamaba de slimes, no sé si esto es otra cosa, es igual. Con estos slimes me gustaban hacer esto. Bueno. Bueno. Este precio es 1,99. Bueno. Chicos, me voy a despedir. Y no solo con un corazón. Con más cosas. Sí, sí. Así. Y otra cosa. Vale. Esto va a ser muy guay, pero creo que lo voy a hacer. Sí. Voy a poner la campanita. Simplemente tengo que hacer así porque... Y os explicaré y ya me despido. Y ya está. Y bueno chicos, si os ha gustado el vídeo, dadle me gusta, suscribiros a mi canal para ver buenos vídeos cada día. Nos vemos en el próximo vídeo. Chao, chao, os quiero, adiós, y también activad las notificaciones. Mirad mi dedito de los tíos, ¿ok? Adiós.